Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cam bir vazoyu chalk paint ve rölyef pasta kullanarak nasıl antik bir görünüme kavuşturabiliriz onu göstereceğim. Cam vazoyu önce bir kat Rich Multi Decor Chalked antik kahverengine boyadım. Bildiğiniz gibi chalk paint boyalar her yüzeye su katılmadan uygulanabilen, kapatıcılığı oldukça yüksek ürünler. Uygulandıkları yüzeye mat bir görünüm verdikleri için de benim projeme çok uygun bir boya. Chalk paint'i fırçama yüklüyorum ve aynı yönde objeye uyguluyorum. Tek kat uygulandığında dahi objenin renklerinin hemen hemen kapandığını siz de göreceksiniz. Hatta sonraki aşamalar düşünüldüğünde bile tek kat uygulama yeterli gelebilir. Ancak ben tam kapanma istediğim için iki kat uygulamayı uygun buldum. Boyanın kuruması için tavsiye edilen bekleme süresi 6-8 saat. Ben de bu süreye riayet ettim. Objenin yüzeyinin tamamen kapanması, daha doğrusu vazonun eskiden cam olduğunu belli eden hiçbir iz kalmaması için ikinci katı da boyadım ve kurumaya bıraktım. Evet, ikinci katta kuruduktan sonra artık camla hiç alakası kalmamış, daha çok seramiği andıran bir obje var elimizde. Vazonun hayal ettiğim görünüme kavuşması için doku oluşturmam gerekiyordu. Bunun için önce Cadence marka klasik rölyef pastayı bir spatula yardımıyla vazonun her yerine rastgele sürdüm. Daha sonra bu rölyef pastanın objeye yapışması, tutunabilmesi için minik bir sünger parçasıyla tamponladım. Klasik rölyef pasta kurudu ve nihayet cam vazoma asıl antik görünümü verecek olan ürünleri kullanmaya geldi sıra. Bunlar Cadence taş efekt rölyef pastalar ki benim kullandığım renkler 101 Akrotos ve 103 Triton. Bunları da yine vazonun boş kısımlarına rastgele olacak şekilde spatula ile sürdüm ve süngerle tampon yaptım. Unutmadan söyleyeyim, ben bu tarz işler için aldığım çeşitli ürünlerden çıkan süngerleri kullanıyorum. Minik minik kesiyorum, bir kavanoza dolduruyorum ve sonra da kullandıktan sonra da atıyorum. Rölyef pasta pompon fırçayı çok çabuk sertleştiriyor. Onu temizlemeye çalışmaktansa bu tarz kullanılan süngerler benim daha çok işime geliyor. Size de tavsiye ederim. İlk olarak Triton renkli pastayı uygulamıştım. Kuruduktan sonra sonuç bu şekilde.
Ve sıra geldi Akrotos'a. Taş efekti veren rölyef pastalar oldukça lifli bir yapıya sahip. Tamponlama işini rölyefi çok ezmeden hafif hafif yaparsanız objenizde benzersiz dokular ve tümsekler elde edersiniz. Burada da göreceksiniz zaten. Bu aşamanın ismi hokus pokus aşaması bence. Neden derseniz şimdiye kadar vazonun üzerinde oluşturduğum taş efektinin daha da belirgin hale gelmesi için Cadence son kat sır kullandım. Rengi koyu kahve ve gerçekten rölyef pastanın üzerinde sihir gibi bir etkisi var. Çalışması ise inanılmaz keyifli. Sıra geldi vazoyu biraz yaşlandırmaya. Bunun için biraz Türk kahvesi, biraz granül kahve ve biraz da tarçın kullandım. Ben hepsini göz kararı karıştırdım ve sonra vazonun her yerini ovalayarak, tüm dokularına nüfuz etmesini sağlayarak uyguladım. Her uygulamadan sonra da fazlalığı kuru bir fırça ile süpürdüm. Kahve ile eskitme işlemini hem kağıt hem de dekoratif boyama projelerinde çok seviyorum. Günü geçmiş kahveleri de bir kavanozda sakladığımı söylemeden geçemeyeceğim. Bu işlemden sonra eviniz birkaç gün hem de yoğun bir şekilde kahve kokuyor. Seviyorsanız sorun yok ama sevmeyenlere şimdiden uyarayım. Videolarımı gün ışığında çekiyorum ancak bu kısımda havanın birden kapanması nedeniyle kalite biraz düşmüş maalesef. Kahveden sonra vazoya uygulayacağımız ikinci eskitme yöntemi whitewashing denilen ve beyaz boya ile yapılan bir süpürme tekniği. Bu teknikte kuru bir fırça kullanıyoruz. Fırçaya az miktarda boya alıyoruz. Hatta bir de peçeteyle varsa fazlalığını alıyoruz. Sonrasında çok hafif ve hep aynı yönde olacak şekilde objeyi tıpkı süpürgeyle süpürür gibi fırçayla süpürüyoruz. Bu objeye hem çok antik bir görünüm katıyor
hem de rölyefle kabarttığımız noktaların aydınlanmasını sağlıyor. Herhangi bir dekoratif boyama çalışmasında, bu bir ahşap mobilya da olabilir, whitewashing tekniği ile basit ama etkili sonuçlar elde edebiliyoruz. Ve cam vazonun verniklenmeden önce geldiği son nokta bu şekilde. Artık son aşama olan verniklemeye geçebiliriz. Ben vernik olarak Rich Multidecor Chalked vernik tercih ettim. Doğal olarak mat bir vernik. Bu arada kullandığım bütün ürünlerin listesi aşağıdaki açıklama kutusuna mevcut. Böylece cam vazonun toprak altından henüz çıkmış antik bir obje gibi görünmesine giden bu tarihi yolculuğun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Benim için çok eğlenceli, çok keyifli bir çalışmaydı. Umarım izlerken siz de en az benim kadar keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni projelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.